اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Kemudian, kullu bid'ah dalalah. Bid'ah na dua pengertian. Bid'ah makna lughat, bid'ah makna syarak. Meunyoe bid'ah makna syarak, nyan kulli bermakna kuliah. Hana bid'ah syarak nyang hana dalah, mandum bid'ah syarak dalalah. Sabab makna bid'ah syarak adalah muhdasat yang mukhalifat li syarak, di dalil syar'i, umuman wa khususan. Nyang kheun dalil bid'ah syariah. Bid'ah syariah tiep-tiep nyang troh dudoe nyang menentang dengan syariat na. Peue makna menentang? Hana dalil dalam syariat secara umum dan secara khusus. Toh contoh, sembahyang leuhô 12 rakaat, ataupun sembahyang, tapeuwajéb sembahyang di antara leuhô dan asa. Nyan menentang syarak. Sembahyang limong boh, hana nam. Limong boh, hana nam. Kan? Tapeuwajéb laén di antara asa ngon leuhô saboh sembahyang, ataupun di antara isya ngon suboh saboh sembahyang. Nyan menentang dengan syariat. Toh contoh, buet nyang hana menentang dengan syariat. Lagèe khanduri buka keudè. Khanduri buka keudè. Keunan inoe watèe buka keudè, buka khanduri. Bèk lé peutunjok lé, khanduri lé. Dia peutunjok ka laén lom. Khanduri lom. Nyoe khanduri makan. Ha. Ya, jok tamita bru, tapeuguri, taundang ureueng gasien, taundang ureueng malém, tayue meudoa, beuseulamat nyoe keuneuk buka keudè lom, beuseulamat, bèk na bala-bala, bèk tutong keudè, bèk ipot moto. Misal, tabeurasa ka ipot moto. Ya kan? Beumudah raseuki. Jadi, beujiôh bala. Nyoe na hadis, sadakah tadfa'ul bala. Seudeukah nyoe itulak bala. Jadi secara umum, maka watèe taneuk buka keudè tameuseudeukah untuk tameulakèe bak Allah supaya gadôh bala, nyoe kana dalil. Maka khanduri meuseudeukah watèe keuneuk buka keudè, nyoe adalah muhdasat, hana geupeugah lé Nabi. Ha, keu ureueng pasai hana geupeugah lé Nabi, nyoe gata pasai watèe tabuka pasai tajak, ha, tapeugah khanduri lé, hana geuyue lé Nabi nyan. Tapi dalam nan hana ureueng peubuet pih, hana tateupeue tanyoe. Ataupun na meuseudeukah keu kurma awak nyan, sabab nyan hana payah tagun tameuseudeukah. Pane tateupeue tameuseudeukah. Geutanyoe payah tatagun watèe tameuseudeukah. Nyoe ureueng Arab hana tagun kurma aju, soe teuntông meukeujot aju kurma. Kana cit. Teuma nyan ka hana soe nakal. Hana soe nakal, pokok jih hana aju takheun. Hana soe nakal bak Rasulullah, khanduri watèe buka keudè. Nyoe adalah nyan bid'ah pada lughat. Bid'ah pada lughat, hai tamong dalam bid'ah pada syarak. Jadi kon bid'ah pada syarak. Jadi nyan hana teuntèe dalalah. Jadi, tapeugöt khanduri watèe tabuka keudè, hana teuntèe dalalah. Ha. Sabab nyan kon bid'ah bak na syarak. Sabab na dalil secara umum bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, keempat. Takih khanduri buka keudè, khanduri buka blang. Khanduri laôt. Nyan mandum saban. Itamong lam dalalah, lam dalil umum. Nyoe hana meusti dalalah. Teuma peue jih huköm? Meunyoe dasar huköm meuseudeukah untuk dapat bala, lôn meuseudeukah sigoe-sigoe di laôt, sithon sigoe, tasie leumo, tasie keubeue, bèk tabu alén, tapeuleueh keudeh, tajok keu jén. Ha? Iba lam paya, nyan ka laén kan? Geusie kaméng. Hana geukheun ngon bismillah, si kaméng nyan hareuem pajoh ulama peugah, kan? Ha. Iba geuboh lam jalo, geujho lam paya, geujok keu jén. Nyan laén. Nyoe tasie leumo, tasie keubeue, inan tabagi rata, tatagun, kulét-kulét tateng-teng aju, nyang taböh, nyang hana pat tapajoh. Kan? Ataupun kroh-kroh nyan. Nyang bèk nyan, nyang bèk na böh jok keu jén. Ha. Tahôi ulama, tahôi ureueng gampông, tahôi ureueng gasien, tameuseudeukah supaya bèk na bala-bala watèe tajak u laôt lé geutanyoe. Nyan khanduri nyang laôt lagèe nyan adalah jitamong dalam umum hadis mantong geubri pahala lé Allah Taala, dan mungkin geutanyoe akan tertolak bala. Nyang pat, jadi khauri blang, khauri laôt, khauri buka keudè kan? Ha. Nyoe adalah kon bid'ah syar'i, cuman hana bak Rasulullah, tapi mantong itamong dan dalil umum di masa, pada kata-kata Rasulullah, yaitu sunat meuseudeukah dan meuseudeukah nyan jeuet keu tulak bala. Ha. Man na unsur bid'ah. Ha, na unsur bid'ah bak ureueng awam. Nyoe keuh nyang peureulèe seubeuna droe ureueng seublah nyoe nyang peureulèe geubahai. Tanyoe pih gadoh tajaweueb sagai hana bid'ah mulod, hana bid'ah nyoe, hana bid'ah jéh. Nyang tapi peugah, ha? Hana bid'ah nyoe, tajelaskan hana bak ureueng. Di ureueng jéh peugah bid'ah. Padahai na memang bid'ah na bacut. Meunyoe gohlom tatupat, yaitu bid'ah i'tiqad bagi ureueng awam. Bila geutikeu Rasulullah geupeurintah meukhauri laôt sebagai syariat khusus, itu salah eti. Karena Rasulullah nyang geupeurintah adalah mutlak termasuk khanduri. Jadi, kiban dari dikeue, khanduri laôt adalah salah bahagian daripada bersedekah yang dapat menolak, bukan syariat khusus. Nampak? Nyan peubuet secara khusus hana peue teungku. Sabab han jeuet tapeubuet atra syariat umum secara khusus. Nyan sabe lôn peugah. Geuyue meuseudeukah peue nyang na. Barang kapue, barang kasoe, barang kadum, barang kajan, barang kapat. Limong boh barang. Nyang bahasa Aceh. Tameuseudeukah di tanyoe beulagèe nyan, baik tatu'oh. Mesti tameuseudeukah keu sidroe ureueng nyang ka meuteuntu, keu péng nyang ka meudum, keu teumpat nyang ka teuteuntu, dan keu watèe nyang ka teuteuntu. Han jeuet tameuseudeukah keu barang kadum, barang kapat, barang kasoe. Kiban tameuseudeukah? Mesti tapeubuet secara, cuman bila meuulang tapeubuet secara khusus, jeuet keu bid'ah. Meunyoe taiktikeuet geupeurintah Rasulullah nyan lagèe nyan khusus meuseudeukah, nyan bid'ah. Meunyoe hana taiktikeuet, hana bid'ah. Taiktikeuet nyan salah saboh. Teuma pakon meuulang-ulang, ilôn yah-yah, lôn mak-mak, lôn asai ka lôn teurimong gaji, ka geucok, ka geumeuseudeukah. Maka ilôn lôn ikot gobnyan, asai ka lôn teurimong gaji, ka lôn meuseudeukah. Padum meuseudeukah, 500 ribèe. Ilôn pih 500 ribèe. Jadi saban meuseudeukah geutanyoe 500 ribèe, kureueng gasien, watèe tiep-tiep cok gaji. Ha? Sabe tameuseudeukah lantaran taikot ureueng chik teuh. Lagèe nyan. Jadi takhusus nyan kon karena syariat khusus, peue cit karena ka buet-buet geupeubuet lé ureueng chik tanyoe. Taikot ureueng chik bak buet göt hana saban lagèe taikot ureueng chik bak buet brôk. Maka hana saban takieh. Nyan nidroe neumulod ikot ureueng, ikot nenek moyang ni saban lagèe kaphé nyang seumah patong ikot nenek moyang. Pane kaphé seumah patong geudam. Syukur kepada kelahiran Nabi adalah geuyue. Cuma nyang bèk taiktikeuet geuyue bersyukur nyan lagèe nyan cara. Peue cit nyan tapeubuet nyan bahagian daripada salah saboh bersedekah tentang bersyukur, untuk bersyukur kepada kelahiran, nyang bèk taiktikeuet khusus geupeurintah lagèe nyan. Nyang keunan nyang bid'ah. Maka selama ureueng awam iktikeuet khusus bid'ah, nyoe keuh nyang geupeunafi lé teungku tanyoe salafi. Cuma gobnyan roh geupeugah bid'ah nyan mandum. Hana geupeugah penjelasan, pat nyang iduek bid'ah nyan. Keempat, nyang keujeulaih.